alogera alopeka ngalo arumor akimuja bunge sitolemo kopo kitobwa kiong na boa la kara ka kipur na conclusion keng tama tole masita mates dang erai lo kopo angakot kanga kot na chamnet ana kitet na ngikaru na ibokore kotere esi kang itunga dang akujikang ekapoloni kang nugunga kilo na paring an pitiok atona Kristo ayero Kristo ebon Kristo nabo akuja pa inakinitsua iyonga mgati na kia naka kopolo inolo lu erai akitunete atonare ka ayarun alokoko ni Yesu Kristu kiwakiniti yonga lakara ka inyoki pedori tokona akiwa alongaren kon aka ekretich kon imieke taule usen kimorika ka pesua lu kimori akwa na kot a Kristu kapolon